Үтөке болуун эфирге сакай сере информационный бири студияга Эдуард Туруды. Бүгүнкү Кускайга Россия бечаатын күнүн көрсө сурналыстары бечаат үлөттерин чистетилер. Элдархан Республика волонтердарын кытта көрсөйдүгөр аспыт сылтүмүгүн тааттылар. Бу истата сакабыт серегер төөт ымны каллан турарын туунан биге корреспондент материалыгар. Томполугар алдын өрүү туруусу ол кабегэ аллара бестэхтен каандыга бүлүгер аяннан испит убага суматыгы тиер икки масына муз алжанан уга түстэм. Эмсегалев Джон Суок быгылан мен алдан селенититтен чугас калма федеральны сол 366 километрге тагысты. Отутту тонна дизельне уматыгы тиеммет икки масына сүрүн солунан болбакка көңүлө суок туурат солунан уганна икер долларга дистанцияны тутус бакка аяннан испиттерин түмүгер муз уйбатак. Бу асы датын бензовоздарга уматыгы сүйөкөтлөр айылга карыстуунун инспектордору мээстетигер убару ватын лабораторуна анализ кылдылар, актоңоддулар административный жыла терилинде. Бу сыл сагаланыгыттан сака сереген цифровой телевидение сетиме толору үлөлөтү онун республикалыктоон 95 бырыаны сүйбү цифровой каналынан кабылынды. Санаттакка 10 каналы көддөрөр кыякта бастыкы мультиплекс республикаты 2017 сыллакы үлөлөбүтө итери эри сака националы көддөрө итнере компания телевидениетин каналы сыпырага көстүбөт компания бирилерин аналыкка кабелине онна спутниковой ситимге көрөкөсөп. 93 күнө дойдуга бечаат күнө ол итинен бүгүн барыбытысты жетигер бастың сурналыстары чеэстеэтлер маныха быйыл сака серен үтүлөх сурналыга бочоттах ат ан маңнегитон локтонду. Бу белени сака телевидениетин ытаатчыта Сардана Сивцева уонна кым кагыт сүрүн редактора Иван Гаврилев ылдылар. Итини серге эмие бастыңнарга сударсыны наградалар туттадылар. Бечат күнүн көрсө биге таатта тагы устар бөлөк бүт. Таатта кыгыт үлөттерин кытта көрүстө. Быйыл таатта кыгыт басты күнү мере бечаттен бите агы гонсулы. Анна Пасильская салаячылак таатта кыгыт редакциядыгар барыта 13 кихи күнөтөтү бүгүрөр. Манитеңе кыгыт иск кохонун байытарга сүрүн көмөлөөчүлөрүнөн общественный корреспонденттер болалар. Оттун тутак үлөттеринен бейдерине кедиргер кийинит биллиби таатта суоллак сурналыстар үлөлилер. Отдел редактора Светлана Халгаева сылга икките таксар талба таатта өңнөк сурнал тутак үлөхите. Бутаатта сарынарын, үлэхит жоннорун эдер чаты кабан хуриябыт. Аны нелектер, вонна тэрнтэлдер бэйлэрэ эмэй ана сакастабыттыра. Хэп, онна хулара бу уу сама нелегэ. Вонна бу улуспутун улох кен сирга ататар доғырдуху оғон кү ансамбла мэй бу бэйтин журналын таартабыта. Аграфена Неустроева таңанан орбут кагытын салгы бешетиннигинен үлөлүр Денис Гуринов илитигер ылар. Ана лабораторияга кагыт суругун бечеген темир лиске түхөрөн Жапонская аппаратка бечекке калар. Аппарат кагытыры болбакка кенигелери раз тахарылыр эмей бешеттир. Улуктоо аптардар үлөлөрү сүрүнүнөн манны күн сайын көрөлөр. Онда хопорбут печа төмөлөр мега. Бары бийгүлө төмөлөй төмөлөшөн лалибит. Интернет сайтыбыт кемин ирдебиринен кагыт анал сайты үлөлөтөр. Ону таханан WhatsApp, Instagram социалдык системелерден эме туура турбат. Муну серге сурутаачылар кумага кагыт оннугар электронный почталарга ырыктарын агыктарын сөпөбүт. Оттон Варвара Тиханова редакцияттан бейте келен ылар. Кеге олорор улуугар, оруюнугар олокта кагыты каяннаганы хуртаран ада. Тогда я такая улени камнаху, он офсайнан олох барата бу кахет нюю эргиер, онан уркаттан татта кахету хвилян уртаравит. Улуспут кен туттар татта кахета байл мусустарыга агуан саллаху билюин белетирге белемненер. Парасковета Таринова Василина Кентьев, Сахателевидение Татта.
Сага сирин суриячыларын кол боогой кетинчи онагы сылтүмүктерин таарда аспысыл литературуна кол боокко судургута суох эте ол да буоллар айыр куттаталаана жон элбек кинигени таардылар. Ону теңе сага сирин суриячыларын түмсүйтө Россия регионнарыгар бир бастың үлелегинен аттамыта. Маныха меценаты биддилен терилтелер өйү билдилере биге терек буолла. Ол быытынан сага литературатын бастың спонсоры аналат якут семен салаячытыгар Алиш Мамедовка иңирелинне оттон бастың улугунан былытын уюнске төрөтү сүйсүлбе Весылын үрдік тамнақты белеті әбітті аттылар аттанылар. Литератураны сайынларыға үгі сүлені қамнағы ұппыт салай атчынан ғорыны ұлығын бағылыға Никита Андреев болды. Кетінші оны алысықы Семен Петрович Данилов немниктерін сүріқтен еті болды. Оның түн үрді әхеме ұраты әтірәхінлерден әте қанады. Оның түн сүккіс литературына түмсі бөті юбилейіне хыла болды. Бұнна беге журнал бұтын тағара бұт, бұнна құмыр үнік бұғытна әте тағарарға өлене ұйтасы жабыт. Бор көміс көхінеден үрді ұлықан қамсағын оңғылдан традиционына ұйтылдар. Оның болатын бұл үлебет салғанын бар еді әне бұл. Илдархан Айсен Николаев Сахасирин волонтер общественне терилдилерин активисттерин кытта көрүстү. Кырсүйгө дойдурдунан ытылыбыт үтө санааланы уна волонтер сылын түмүгүн таардылар. Бүгүннээхэ республикабытыгар 160 тыгынчаттан такса волонтер бар. Кинилер элбек үлени ыталла социальный суолталак тарэхиндерге кытталылар. Айсен Николаев волонтер камса ана сахабыт сиригер сайдыбытын уна эндикитин өссө да кеңир кыыктагын билетээте. Бары волонтердарга макталын тиретти. Волонтерство ғылығар бігі үрді қолбақ үләне ұтты ұт. Бұл едейнің дни ден аңырбыттыра ол, оны бардын сүйіс бірген сетіген. Оны өссе атын проекторы әме аңырды бұт қолы бұр. Кысталетио комсомола бігі акция ұппыт нәхелектерінен. Оны факел құрдық нәхелек айы ұтам бұт, ол тұппыт нәхелек. Үсті добрый дела оңырбыттыра үті өзігіланы. Отут бір нәхілек бары оңырын сүз үті өзігіла бұ мәң аңыласқа оңығылы бұта. Эдникеге қарды осколық олғар республиката научно-практическая конференция түміктенне. Конференцияға балтара тұғынча керінгі оқытынны. Математика, химия, робототехника, программирование онны алгоритмнер, медицина науқаты 10-тон датын 12 қайысқанын онны 34 қос сексиянан үлелетілер. Жүллер сүбе сынавылын тағынан конференция күттілақтыра нұрот білінітеден бірейхен әдділер. Бұйылғы тәрәйін бір сүрін өріте оғылар үлелерін англия тылынан білгендерілері болла, бұ үйренәчілер аңдайды тағымар тақсалларғар күйіғы бір әдден тәрәйәчілер білетілдер. Қайылақтары салғы Россиятағы оннан нұроттар кардыларынағы конференцияларға күттар ческі тегістілер. Морфофизиологические параметры популяции северных домашних оленей тема как обсяжен. Кочевой семья тазандевен он наволана. Бем табабым билехум баграмынан олин ол тема табытым. Москва бар рекомендация отым Вернадский атнан он наволана. Тох тыха кахай стоятын табатын ититін туын қаялы. Саңа сылбастығы күніттен эстрада театры бейті баз білер жиленіні 90-ын маңнегі күніттен манны үрімен үлеті ғытылыр. Белетен әтті қайбие құрыққұта түйіңі күліп жететі, оның театр оның бұларғар ұлыған үлі барар. Оттон саңа жиға аң маңнегі тәрәйінінен 90-ын сүйбе 5 күнігер үгәскі күбілі бұд ұрым құта ден музыкалінен бірайық болуға. На настроение вот она кучу бы была, где артистер юрю бы гуляр, то артистер бы гример когда его косил олар доллар то она кель бах была, где вот когда они били рокосто на матахтара, люди бы не блин гример кла на бы, ты ги на ха, люди бы на ха чу на ха махта на бут, бивет правительство тогар, вот на ха долгую дубут на ха юр дубут. 90-ын үйгі сайыны сағы білгелілер, тымны боллағына сөрін, сылас боллағына сайының куярыр. Отын бүгін республика үгі сөттіуір қаллан балатча сылыйды, олғынан баран өрібілттен әме тымны еға ден білгелілер, 90-ын үйгі қаллан тұрғын туғынан беге корреспондент материалығыр көрің.
Иллере күн аан туман бурхачиян тоғыттар тымны қамыл бұт болағына аммаға бүгін арғи намырыйды. Термометр 4-тен тақса крадығы көрдірді. Айылға бірақсан маңдық бұтыяр тағайар бол бұтығар ұлғыз жаны өрінен дақалылар. Сарсын бағар сес бұлыт қалғалы аңян қар күйдамна адағына да көңілі. Тымны күннер білі күннері күтчан берді де қоқып. Kolabora orut nedelenen pırarbalarını bilin kolabora üst gün, hette gün tühenilerdi. Ondan emeğe bulut keler, onunla halıyar. Ta onunla min eti, ton beyem katiyan körübünen ettehbine etinne bu tığ, tığ oru ola bulu, onunla halgı masaların ularıydı türgen etten bulu dihanıydı. Tümni oroyunan adırbıt önükönge güncil emeğe bir kem bol bat. Аспытын дилеге мутук тостор тымныта сатылабытам, бүгін оны бұғатын да мәлжеген келісті. Бұсарсырда 4 градус болан олықтоқтор арғи бұғындылар. Хылас бағайы мекен олығығар, 4 градус кілітімні тұбы синоптиктер тілдерінен анысын дейліктен тұбы полюс қолады бұд бейтін көдіріктәқ, тұмдылар келіктәқтір. Чақчыда күгіданақ күрі күгін болдыған. Бүгін сарсын қаллаан арғи сымнан баран, өрөбілтен ұла кейін илінегер уыстары қойу туман сабардыған. Сонлық тымны күн жыл келер неделе сағата бүлі-бөліқ өлен онына соғыру уыстарға үйінуға. Тропосферный циклон с довольно низкими температурами, который будет формироваться в Оленёкском районе. Затем будет в начале недели проходить через Вилюйские районы, Алёкминский, и этот холод будет спускаться на южные районы, на Алданский и Нерюнгринский. Там температуры местами будут до 50 градусов. Олдыболлар урупкы жылларга колотокко 90-ны ый аргый сылас ден сабагланар. Орто температура 1-2 градус үрдүк ден гидрометия кийин кетен күрүдүн ийдинерер. Нурут билгете тускул манемие бигергетер. Ол кынан баран нахан тогос керталлыва тогоянда ыйбы бүтүтүгөр 90-ны бүтүтүгөр эмие республикадан үгүс улустарга тымныйга. 5 градус болары болу, 10-тон ол кәнеттен ол үнебі саңынатай мие тымны яқта, оны шығыла алды. Ол кәнеттен де арида тымны үт намығыға, ол күнімар ұрқуатың нәді қаймет дейбі, күрі тымнылар болалар. 10-тон күйтілік сандал сағы сәмәр сылықта таққа, тұскул әтерінен жыл бұлырыңытын күрдің әрделен сөп. Оғынан баран құбылғаттақ күлін тұтар ұй қағыз сұдыдығылақ тымны соғыз болуға. Оның әтерге ділі күн жыл ікке тақтақтан ұйып бат. Арай сөптіқтік таңына көріне сұлдар ордық. Екатерина Амосова, Илья Сарамядиков, Илья Лыцкин, Светлана Пацелуева, Амма Эмекен Түкускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, кірсе қадерім.